see vabaduse mõiste on , eks ole , hästi avar iseenesest , et see tekitas probleemi , et alati minu arvates on nagu lihtsam alustada , kui piirid on ahtad . Ja teine asi , et see litomapp , eks , et ma tegelikult oma graafika asjades on harjunud töötama seeriatena . Et noh , nagu üks töö vabadusest on nagu hirmus selline kuidagi hirmuäratav . No hästi , ja siis mul nagu ühel hetkel lõi selline nagu mõte või mul tuli selline meenutasin aastat 1991 nii-öelda , kuna siin mitmed eeltegijad lähtusid siis vabaduse mõistest kui noh , ütleme siis Eesti iseseisvusest ja mapp ise on ju ka , eks ole , Eesti 100 nii-öelda ürituste raames tekkinud . Et siis mulle meenus , et üks esimesi , kui mitte kõige esimene näitus oli vastavatud Vaalgaleriis aastal 1991 ja 1991. aastal olid näituste avamised suurejoonelised , mitu päeva teinekord ja kunstnikud olid harjunud , et igast näitusest räägiti teles . Nii et näitusi oli ju vähe , eks ole , galeriisid praktiliselt ei olnudki ja selline oli see toonane olukord . Ja siis peale näituse avamist istusime niimoodi peol , tegime teleka lahti , ootasime , millal siis hakkab uudistest näitusest rääkima . Ja selgus , et räägiti hoopiski teletorni ründamisest Leedus . Nii et tegelikult meie see näitus langes täpselt nende sündmustega kokku . Ja siis ma hakkasin mõtlema , et ma võtan nagu oma mapitöö aluseks ühe sellise toonas , ühe graafilise lehe toonaselt näituselt . Ja valisin liblika , et see liblikas on ka iseenesest selline noh , selline ambivalentne kujund , et ühtpidi ta justkui oleks ka nagu mingi selline vabaduse metafoor . Aga ma nagu nii kaugele ei mõelnudki , et ma tegelikult lähtusin selle töö tegemisel noh , puhtalt isiklikust mälestusest ja ei omistanud sinna mingisuguseid selliseid suurejoonelisi taustsüsteeme . nii et see liblika remix on nagu peaaegu sama kompa mõttes peaaegu adekvaatne 1991. aasta tööga . Aga noh , tehnika on nüüd teine , et see toonane töö oli plastikule valmistatud kuivnõelast trükitud või selline tehnika , mis ei võimaldanud neid väga palju noh , tiraseerida , et umbes 10 tõmmist oli seda tööd . Ja teine asi , et siis ma lisasin sellele musta värvi , sest et noh , ma graafikuna praegu tegutsen suuresti illustratsiooni ja koomiksiga . Nii et sellele liblikale tuli juurde selline must noh , nagu varjude maailm , mis on noh, koomiksil üsna omane . Nii et ütleme nii palju sellest vormist ja sellest muutumisest siis . See on nüüd küll selline töö , mille puhul ei ole vaja mingeid suunavaid näpunäiteid . Et noh , loomulikult seda rikastab võib-olla selle vaatamist või selle vaatamist nagu kergendab see sama jutt , millest ma rääkisin , see 1991. aasta lugu , kust see liblikas pärineb . Aga samas nagu ta võiks vaadata lihtsalt kui mingit ühte tööd , eks , et nimi liblikas võib-olla natukene suunab , sest et kui see nimi ei oleks liblikas , siis võib-olla keegi vaataks , et seal on mingi veider paljas mees , kellel pole käsi , eks . ma ise olen pärit ajast , kus ja kunstnikuna ka , mis ulatus veel sellesse nii-öelda eelmisesse süsteemi , eks ole . Ja see oli ikka üsna värdelik süsteem , et seetõttu ma nagu ei talu , kui keegi hakkab jälle rääkima , et oli , mis oli , aga vot see oli nagu hea ja seal oli nagu kõigil , kõik olid nagu võrdsed ja et noh , see on niisugune noh , kas jama või demagoogia , eks ole . Ja samas ma ei jaga nagu ka seda arvamust , et kuidagi peaks nagu väga midagi millegist nagu kinni hoidma , et noh , fakt , et sa pead kinni hoidma oma keelest , eks ole , ja veel muudest sellistest asjadest Eesti , mis Eesti riigis olulised on . samas mina pelgan üsna palju ka seda , et mina pelgan seda konservatiivsust tegelikult , et sellist see konservatiivsus on alati seotud mingite pettekujutelmadega .
et noh, mäletan 90. alguses rääkisid inimesed sageli, et kui palju asjad on halvaks läinud ja põllumajandus on hävitatud ja nii edasi. Ja siis, kui hakkasid nagu huvi tundma, et kes seda räägivad, siis tihti peale rääkisid seda inimesed, kes olid nii-öelda nõuka ajal ikka sellised noh, keskmised ülemused või kuskil kolhoosis hea koha peal ja nii edasi. Et noh, kuidagi see taust alati ikkagi määrab selle, et kuidas sa olukorda tunnetad. Eks? Aga ma arvan, et Eesti riigis tuleb tegeleda ikkagi tulevikuga, mitte minevikuga eelkõige. Et mineviku hoiab ERM ja noh, hoiavad muud institutsioonid ja inimesed ise ka, eks ole. Aga see, kuidas, mis nagu hakkama saab või kuidas hakkama saada, sellest mõeldakse tegelikult palju vähem. Eks? Et noh, mina näen ikka siin põhilisi ohte või hirme, et noh, räägitakse kuidagi, kuidas oli, eks ole, või ärme tee nii, aga kuidas me siis teeme, eks ole.